Gudden Owend Här Bei. Wat ass Äre Fazit zu dësem Match? Ech giff perséinlech jo soen, dat war e ganz wichtege Punkt um Wee zur Titelverteidegung. Jo, wann een de Match insgesamt kuckt, mir sinn zu 10, ass de Match eriwwer gaangen, si mer frou fir datt mer dee Punkt kritt hunn. Natierlech d'Ambitioune waren aneschters fir wéi esou mat deenen wou mer an der Woch geschwat hunn, mir wollten dee Match och wannen. Bon, mir hunn e Géigner deen net einfach ass, ech mengen et ass ee vun den, ech géif soen fir mech ass et eng vun deene beschten Ekippen hei am Lëtzebuerger Land. Voilà, mir hunn, mir si frou, mir si zefridde mat engem Punkt, elo d'Circonstances atténuantes, mee et ass eréischt am Ufank. Mir sinn nach ëmmer vir, dat ass dat Wichteg a mir wäerten elo no vir kucken, dat ass e Mëttwoch an nächste Sonnden. Virun allem nach kee Géigegol krut. Jo, dat ass, dat sinn Statistiken, dat ginn, dat do sinn ech, ech sinn net gutt an dran, dat ass, dat ass näischt fir mech. Virun allem, mir hunn 19 Punkten a mir sinn déi Éischt, dat ass dat Wichteg. Natierlech, ech hunn den, den Golkippstrainer an virun allem eise Golkipp felicitéiert fir dee Clean Sheet, deen schonn 7 Matcher, wann ech mech net ieren, dat ass jo awer schonn eng Leeschtung, dat ass schonn och gutt. Ech mengen, eis Stäerkt ass am defensive Beräich an op Konter ze spillen an ech mengen, mir hu bewisen, dass mer dat haut ganz gutt gemaach hunn. Ech si wierklech mat der Leeschtung vun de Jongen um physeschen Deel vum Asaz, also kanns hinnen näischt verwerfen. Chapeau, ech mengen zu 10 géint Hesper dee Punkt do erauszeschloen. Voilà, nächste Mëttwoch zu Monnerech, dat gëtt erëm eng aner Musek.